Kita pahikmai makkeda, iya ko millau doangngi te nabukkai matanna, insya Allah napasiruntu Puang Allah Ta'ala to millau. Akhir. Ya. Aja to sini pasulla matae. Ya, ibukkai matae itu doa dengan tawadu. Kemudian iya ko meki millau doang, usahakan je appoji-pojiki jolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to langsung bawang. Pada menje tu ko engka tau millau-millau minreng di, oh, maka tu ga cincolanna. Ko minreng dita, mabbere selleng tu maka lao, "Assalamualaikum, Bu Haji." Enre bolana sui, kanja papi bolata tana, nappa kulo joko-joko kue. Bunga-bungata cantikna, wih, lamarita je tu kinroki melli. Wah, nappa makkeda, wih, pede maloloki je wita. Makkomoro matu maccurita-maccurita, naseng kaji lo risaku melo waja de je nagenna diku bijang kawan di tadi. Magampang massu dina ko purani nabote. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Sebut dia dengan penuh kasih sayang. Idi mi popo makkatenning pintuna dalle, de tu gaga dalle ko de napolokko idi, Puang. Engka kasi atammu mangolo, Puang, penuh dengan kekurangan. Mega ji tu kasi dosaku, Puang. Ngolo ni, talaporo memang ni aleta. Nappaki millau, malomo nalengi Puang Allah Ta'ala. Allah itu menyukai ketika dia disanjung. Nappa ni ko to millau doang, yakin. Tapi engka tu dua tellu paddo, yolona paddoangengnge, Bu. Nomoro siddi salawa, aja lalo ni tasalawa. Pa itu salawa e nabukka pintuna langi. Ya ko engka tau millau doang na de nasalawa, de natabbukka pintuna langi itu. Yang kedua, engka tiaseng Ismul A'zam. Pertama, iya nasaba acara takziah dalam rangka 100 hari berpulangnya ke rahmatullah almarhumah. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara dallele, dua tellu tau panrita di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu bukan menjadi ketetapan, tapi nalai kesempatan untuk mengingat orang yang meninggal dengan mendoakan. Biasana lima wettu. Malam pertama sampai ketiga, malam ketujuh, malam ke-40, malam ke-70 dan 100. Kemudian 1 tahun disebut haul. Iya, megae biasana mulai itu 1 tahun. Jadi, peringatan 1 tahun kematian itu disebut haul. Sebab kos ya makanya haul berarti sitaun. Kalau 100 hari itu kita melaksanakan biasanya juga adalah takziah. Sitongenna degaga diharapkan kecuali melomi mappigau deceng iya weddingnge na engka nalolongeng alena almarhumah. Parelluki jolo usampaikan, makkeda iya ko lisui lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala tassiddie tau, aja takkeda iya ko mate tauwe sudah terputus segalanya. Tidak. Iyatu tau matewe, Pak Bu, justru tembus pakkitanna. Iyatu tau matewe justru tembus parengkalinganna. Jadi, iya ko mate tu tauwe, tembus pakkitanna, tembus parengkalinganna. Makanya itu kiburu'e disebut alam barzah, selain disebut alam kubur. Iyatu kiburu'e dua bahasa Arabna. Iya ko makkedai alam kubur, berarti onronna ilemme tauwe. Iya ko makkedai alam barzah, berarti dinding kuburan yang tembus ke alam akhirat, sekaligus tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta, setiap masuk ke dalam kuburan, pasti nabere sellengi tau matewe. Dan itu menjadi sunnah. Dianjurkan. Jadi narekko loki kiburu'e, abbere sellengi. Ucapan salam itu tidak dengan teriak. Dena to gora. Yang penting terdengar suaranya. Makanya Khalifah Umar itu wettunna nangkalinga Nabitta mabbere selleng, laloi okko sideppena kiburu'e nabbere selleng Nabitta, itu Umar napajalangi otak akkalenna. Makkeda iya ko makkui rajanna bere sellenna Nabitta, batena mabbere sellengnge, nakko aloanna kiburu'e, de nangkalinga manengi tau matewe bere sellengnge. Nasaba iya ko itai loanna kiburu'e sibawa saddanna Nabitta, tidak mungkin suaranya sampai di ujung. Sehingga makkeda Umar napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Ini pertanyaannya Umar. Nangkalinga gaje narekko ibere sellengi, ko makkuami ro bate mabbere selleng. Aga naseng Nabitta, "Hei Umar, lebih tajam pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup." Lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo. Cuma demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya. Iya. Jadi, tapi maselang matoki tu narekko to mabbere selleng okko kiburu nangka baliwi. Nah, to? Nah, itu betul akhir. Nah, yang kalinga. Nasaba iyaro pappebalinna mappebali. Makanya makkeda Nabitta, bunyi telapak kaki. Di riwayat yang lain mengatakan bunyi sandal. Makkedaki di bunyi telapak kaki, oni pala kajena tau mangantara tau matewe setelah 40 langkah, itu masih didengar. Iya gedi ko jokka tena 40 na jongkana, ajena dena ni angkalinga ni sandalana. Iya tau matewe nangkalinga mopa. Itu hadis sahih itu. Bahwa bunyi telapak kaki orang yang mengantar jenazah itu masih didengar. Makanya itu tau matewe, alena almarhumah, aja takkada de natembus pakkitanna, justru tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta nalai tinroe sebagai ibarat kematian. Jadi nalai tinroe sebagai ibarat. Nasaba makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Bettuanna aga? Engka dua tellu agguruang ngokki lalenna tinroe, itu bisa menjadi pelajaran untuk orang yang meninggal. Aga iyaro? Nomoro siddi. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu kan makkita. Iya ko matinroki nato katulu-tulu, ita lelo Juppandang. Kan makkita ki lettu Juppandang. Padahal kan mata tattutu to. Mata aga ipake makkita ko katulu-tulu ki na irita lelo lettu Jakarta. Irita lelo Juppandang. Irita lelo bersilaturahmi sibawa tauwe padahal tattutu mata. Inilah yang disebut dengan pandangan idafi. Itu yang tembus. Yang kedua, mega tau makkeda degaga paccalla kuburu, aga icalla, aga buru. Coba bayangkan, narekko engka tau matinro nakatulu-tulu igasa, moto mapeddi maneng alelena padahal degaga peddiri. Katulu-tuluki nalellung asu. Isenna moto puru padahal de nalari. Itu ibarat bahwa ketika ruh itu tersiksa, itu jasad bisa merasakan. Iya, gurung. Makanya ulama-ulama kita dari dulu itu mengambil kaidah simpel. Makkeda agguruiwi matewe okko tinroe. Makanya ko to matinro, pappadai narekko to melo mate. Pabbiasai aleta ri wettu melota matinro dengan kebiasaan perilaku menjelang kematian. Aga iyaro? Ajjenneki narekko meloki matinro. Itu sunnah. Iya tau madangnge tu ijenneki. Makanya ko engka tau madang ijenneki. Yang kedua, kita juga kalau dalam kesehatan, makanja narekko to minum wae jolo nappa lao liu. Kan biasa begitu. Neki matinro minum air putih. Orang yang sakarat itu juga disunnahkan diberi air. Makanya ya ko madangi tauwe talengi wae rinung. Dikasih minum, namo de namega. Karena orang yang sakarat itu perjalanannya berat, makanya cepat haus. Okkoni tu nengka riwayat, walaupun ada yang pertentangkan, makkeda okkoni tu namaddeppe ibellisi, malao lisu, tuli menawarkan air minum, tapi dengan satu syarat, dia harus kafir. Iyana tu ampe tau madangi ipinungi. Yang ketiga, bacalah doa-doa sebelum tidur atau di saat berbaring. Iyana tu ampe narekko tolliu ibacai kalimat la ilaha illallah. Iyaro itoli iyaro ibaca ro, dengan doa sebelumnya kan, makanya doa yang paling panjang itu kan sebelum tidur, bukan sesudah sholat. Iya ko to melo mala dasar, onronna paddoangeng kaminang malampe itu sebelum tidur. Saya pernah menemukan satu kitab, itu kalau dibaca, itu sekitar 2 jam. Doa sebelum tidur itu. Yopi di paddoangetta yang melo kapa, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Doa minimalis. Padahal doa sebelum tidur itu banyak sekali, Pak. Itu panjang sekali. Sampai zikir-zikir sebelum tidur itu. Cuma yang masyhur kita dengar itu ya itu, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Itu yang sering kita baca. Kemudian, iya tona tu ampai narekko to melo matinro, paddoangeng amateangeng mi baca. Iya ko to moto kan makkedaki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Iya ku ipabbicara Ogi, terima kasih banyak Puang, taparewakeng atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate. Iya. Jadi, aja na HP mi patinroki, ah. Iya, mega makkokkoe, deto nakko atau berarti deto. Iya. Kamu tahu. Jadi, diusahakan itu aja na iyaro HP patinroki. Zikir. Tapakanjaki sikirita. Kalimat la ilaha illallah itu bisa dibaca. Iya tona tu ampe, ada dua riwayat itu. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Di riwayat yang lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Makanya ulama-ulama tirakat itu pattarekae, de tu naiya tu ba makkeda la ilaha illallah, nasaba memang dua hadis sana. Saya menemukan memang ada dua hadis. Satu mengatakan man akhiru kalami la ilaha illallah, itu sempurna. La ilaha illallah fadakhalal jannah. Satu hadis mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Iyanatu nengka tau makkeda, iya ko de mulle baca la ilaha illallah, cukup mengatakan Allah, Allah, Allah. Ditalkinkan. Yasengnge italkinkan ilalengeng, ya. Yasengnge talkin itu ilalengengi, diajarkan, dituntun. Iya di ko bicara Ogi makkedaki ilalengeng. Iya ko bahasa Indonesia makkeda dituntun. Iya ko bahasa Arab makkeda talkin. Iya. Makanya talkin sikir, yasengnge talkin sikir, isuro guru bacai, nappa yaccori. Iyana riaseng talkin. Iya ko tau madang, talkin, ibacai jolo, nappa isuro maccuriki. Apa de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau mangkalingai la ilaha illallah namate tama suruga. Makkedami nigi-nigi bacai. Misalnya, jaji namo akkasiratu tabaca ko de nabacai tau madangnge namate, de to dijamin. Jaji tania tu idi, isuromi, tuntungi. Ah, apa maderri takkalupa. Iyanatu nilalengeng, jaji aja takkeda baca, la ilaha illallah, la ilaha aja. Tasuroi maccio, la ilaha illallah. Ya ko de nanulle baca iyaro, tasuro bani baca Allah. Aga alasanna? Saya agak sepakat. Walaupun nanti ada yang tidak sepakat. Tapi saya punya alasan. Kita itu punya alasan dalam setiap pendapat yang kita pakai. Iya ko engka tau makkeda mutlak harus nabaca la ilaha illallah. Pekkoni narekko tau madodonna. Aja kamma makkedai la ilaha nateppa leppu. Nabacai la ila, namate. Aga bettuanganna? Makkeda degaga puang. Coba. Makanya ulama kita mengatakan ambil yang simple. Cukup membaca Allah, Allah. Manessani ko Puang Allah Ta'ala, karena itu lafzul jalalah. Yang dipotong pun tetap dia yang ditunjuk. Iko makkeda, ko mutuntuni makkedani la ilaha tappa mate, jadi makkeda degaga puang, dia mate kapere itu. Ini yang manukan. Makanya alasan ulama-ulama tarekat itu sehingga dia mengatakan, ko de, ya ko nulle mopi baca la ilaha illallah sempurna, tuntun dia. Tapi ya ko de nanulle cukup kalimat Allah. Magi na la ilaha illallah, Pak. Maka dia syahadat. Na syahadae ka mappannessa. Tania la ilaha illallah. Syahadae mappannessa asellengeng. Magi na tania asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkeda tau panrita pahakikie. Iya ko syahada, nakedoang mopa timu. Tapi iya ko kalimat la ilaha illallah, de nakedoangi timu, lillami napakedo. Sehingga narekko masessani tauwe de nanulle pakedoi timunna, tetap bisa berzikir. Iko makkedaki asyhadu alla, kedo tu. Kedo sumpange, tapi ako makkedani gare la ilaha illallah, tanna dega kedo ye. Lillahi bawang. Jadi itu mudahnya diberikan oleh Allah kalimat yang tidak menggerakkan bibir, tapi cukup lidah. Bahkan namoko kaku lillata de natulle baca la ilaha illallah, akkedani Allah, Allah. Itu sudah. Jadi makanya, maka engka ga dalilnya ro sikiri Allah, engka ayat wala zikrullah, dan zikir Allah akbar, itu besar. Kan ayat tuh, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Jadi namo makkedani Allah, Allah, Allah. Bahkan engka nappagguruang tau panrita pattarekae, Iya ko malemma-lemmai teppe'e, apa biasa tu? Biasa napoleki apa itu teppe'e ka Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okki lalenna atie tu nataro, iya ko nacabui, masalah. Iya ko matedde'i teppe'e makanja. Iyanatu ampai yasengnge teppe massu muttama. Niga patamai, niga passui Puang Allah Ta'ala. Jaji alena makkatenni toncina atie tu, makanya dibaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Kaya ribaca. Di doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubi ala dinika wala ta'atika." Iya, biasa kapai diangkalinga ini, "Ya muqallibal qulub." Jarang ibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya ko al absar itu mata batin. Jadi, iya ko supaya napattettai Puang Allah Ta'ala pandangan kasyaf, itu yang dibaca. "Ya musabbital qulubi wal absar. Tsabbit qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik." Apa lagi to? Depa. Iya ko de tapalai bahasa Arabna, abbicara gini, makkeda po iya makkatenningi atie, tapattettekengnga teppe'e ri lalenna atikku. Nah, iya. Minta Allah supaya diteguhkan. Apa iya ko teppe'e makanja, Pak Bu, maringang maneng tijang pakkasiwiangnge. Sempajangnge malomo, passidakkae malomo. Tapi iya nataruddu teppe'e degaga. Namo ustaz, aja takkeda ustaz. Iya metu na ustaz, kongkai teppe'na, iya dega teppe'na paja ustaz. Paremang matu iya tu. Iya. Namo to paremang, kongkai teppe'na paja paremang. Mappedeceng, nasaba iya tu teppe'e anu uta iya nattama-tama teppe'e makanja. Tapi aja takkeda iya na tama teppe'na Puang Allah Ta'ala de. Iya ko makkedaki selleng berserah diri cocok. Tapi iya ko mateppe jolo-jolo. Nasaba engka sara'na yasengnge teppe, engka tanrana. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yasengnge tau mateppe, iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, tattenreng okko atinna ilaleng. Ada getaran. Iyaro gatarangnge walengngi akkale baraka pada kongka kallolo na anak dara sicanring. Ina riala akkale baraka ro, atau engka kallolo engka anak dara napuji ladde. Naiteppu asenna iyaro anak dara tappa tasseleng tu. Wih, yanu. Iyana riaseng gataran. Itu karena cinta. Magiro anak dara. Jadi makkiro, jadi iyako iteppu asenna tappa engka leng ku ilalengnge, berarti itu namanya getaran. Iyanaro nala akkale baraka Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbina ro, narampe. Wa idza dzukirallahu, narekko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, bergetar kalbunya. Makanya perpindahan gerakan dalam sholat itu pakai takbir. Sempajangnge pammulanna pakai takbir. Allahu Akbar. Asan juga diawali dengan takbir. Supaya kedoi atinna tau mateppe'e. Iya nakkeda te Allah, Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Na degaga kedo ku ilaleng, biasa-biasa mi. Tania apa tau mateppe'. Iya. Iyo poko makkedani te Allah, na tattenre na pole laleng engka le, berarti na tu tau mateppe'. Taparessa ni aleta. Aja takkeda iya na tau mateppe' na Puang Allah Ta'ala, padahal iteppu asenna Puang Allah Ta'ala de pagaga kedo, tania apa tu tau mateppe'. Nappai tau, nappai selleng. Tapi tau mateppe' maneng na kapa podi. Insya Allah. Iya. Okki tu mala dasar. Iyanatu ampai Nabitta, nattengi makkeda mateppe', tapi makkedaki selleng, berserah diri. Iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala, massu muttama tu. Makkedaka onna, narekko malem-malemmai seddi teppe'e, mammulai marejjing-rejjingi pakedo alewe untuk makkasiwiang, engka nappagguruang pattareka. To panrita pattasawu'e. Makkeda iyako to pura massempajang subuh, yakkai ulue nipaconga lokko langi'e. Jadi yakkai ulue. To cengala yase, nappa ibaca dengan kalimat agak panjang kemudian tebal. Ibaca, Allah, Allah. Kemudian kita mendekatkan diri. Diulang-ulang itu sampai 21 kali. Biasa mo tacoba. Tacoba-coba, aja mo taladde'i, masih nappai bali bolata. Masa kami kadang madangi kapa bali bola maji. Itu. Jadi cukup telinga kita yang mendengarkan sambil mendekatkan diri. Allah, merasakan kehadiran Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala, de' to namiita. Oh, makatutu ga tau makkutana makaleleang. Naseng pekko carana isompa Puang Allah Ta'ala, de' nengka nirita, na de' nisuro ko mitai Puang, nisuro massompai. Makanya Allah itu tidak usah dilihat, cukup dirasakan. Iya, tarasaka bawanni kehadiranna. Katabbereki tarasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Iya, ko serri bulu-bulutta itu tanda isyarat bahwa Allah sudah memberi informasi ke kita bahwa engkau sudah tembus takdirmu. Narekko katabbereki natakko engkaleang, berarti itu sudah isyarat. Allah itu memberi beberapa isyarat ke kita. Aja natakkapajja makkeda makkui kapang modele'na ide nakko. Apa iya tapammodele itu makhluk ni. Iya ko makhluk i engkana tu pammulanna kecappana. Ide na wedding. Iya ko makkedani makkoa kapang bentukna makkoa ide, apalagi ko makkapajjangi nangka mabbintang-bintang, maridi, mapute, silallu-lallu, naseng jenaro kapang malaeka siba puang, tau pusana iya tu. Itu. Iyana tu ampai nattengi nabitta ko to massempajang itutu matae. Yattengi tutu. Pada miko tu milodong dalam ilmu hikmah, ai ko pahikmah iya. Tania pahadisan. Ya ko pahikmah. Aja mututu i matammu ko milodong ko, utamanya ko miloko dalle. Supaya napasidapi ko Puang Allah Ta'ala. Muita ja tu dalle sebelum mate ko. Nah, iya. Jadi aja ni tutu, mega apa tu to milodong maka pejja-pejja, Allahumma sholli ala Muhammad. Aja, misalkan, makanya aku buka i mata. Maka de je ulle husue, aja agguru ini. Iya, agguru ini ko. Biasa ya lele. Jadi, tapi de naharang, maka kamaki de na di to milodong de. Engka mi tau panrita pahikmai makkeda, iya ko milodong ite nabukka i matanna, insya Allah napasiruntu Puang Allah Ta'ala to milodong. Akhir. Iya. Aja to sini pasulla matae. Iya, ibukka i matae itu doa dengan tawadu. Kemudian ya ko meki milodong, usahakan je appoji-pojiki jolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to langsung bawang. Pada munje tu ko engka tau mellau-mellau minreng di, oh, maka tu ga cincolanna. Ko minreng di ta, mabbere sella tu maka lao, "Assalamualaikum, Bu Haji." Iya. Enre bolana sawi kanja papi bolata tana nappa ko joko-joko koe. Bunga-bungata cantikna. Wih, la marita je tu kinro ki melli. Wah. Nappa makkeda, "Wih, pede malolo ki je wita." Makkomoro matu maccurita-maccurita naseng kaje lo risaku melo waja de je nagenna diku bijang kawa di tadi. Magampang massu dina ko purani nabote. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Sebut dia dengan penuh kasih sayang. Idi mi popo makkatenning pintuna dalle, de tu gaga dalle ko de napolokko idi, Puang. Engka kasi atammu mangolo, Puang, penuh dengan kekurangan. Mega ji tu kasi dosaku, Puang. Ngolo ni, talaporo memang ni aleta. Nappaki millau, malomo nalengi Puang Allah Ta'ala. Allah itu menyukai ketika dia disanjung. Aja na tappa to makkeda bang, terus pokokna mega maneng minum awe. Apalagi ko made to na manessa. Iya nanti ampai kongkai mani lao dona garo mami dewa curi. Doa bersama ya, asal ngalewe na de to yang kalina sekedar apa? Makanya alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ah, gitu. Engka to capa'na bami maressa, le mau, le mau, le mau. Tapi engka to wita mabbu jago, naccuri matoi, nappa nalallu bami aseng, ngam, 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 ngam. Ga ima ginte mabbu kiru. Aja na to mamela, mala dasar, Bu. Bali bolata mako memang pabbotting nalao bolata engka gaga meninra nakoro batena millau talegga. Lai boleh naseng engka jelma pabbotting sangadi pede cakir pede rambala meta meta bakoro meta merape meta meta siru meta meta cakir meta meta. Naper si si bani si dia makkeda iyana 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 iyana. Makkedani ka direo bawang yolo desa kala gompau tu. Nah, ini makanya berdoa itu dengan suara yang lembut. De nawedding maraja ladda, de aja to namadodo ladda. Walaupun Abu Bakar mengatakan, "Namotto atiku mini satu Puang Allah Ta'ala." Makanja tu ko nangkalinga do cili. Atau melo dong. Kecuali doa bersama, melo jamaah mangkalinga, talada-lada ni pake nini. Iya. Nappa ni ko to millau dong, yakin. Tapi engka tu dua tellu paddo, yolona paddoangengnge, Bu. Nomoro siddi salawa, aja lalo ni tasalawa. Pa itu salawa e nabukka pintuna langi. Ya ko engka tau millau dong na de nasalawa, de natabukka pintuna langi itu. Yang kedua, engka tiaseng Ismul A'zam. Tapala mero na. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabballahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalai? Depa. Iya ko de tapalai, salawat Ibrahimiyah tabaca katellu. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibacai akkatellu, nappa to millau doang. Maka dalam satu riwayat disebutkan, maka doa orang itu akan mustajabah. Itu salawat Ibrahimiyah, salawat paling sukku nasa Nabitta. Itu hadis Bukhari Muslim. Bahwa salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Mega ko tau yang ko massempajang nabacai. Padahal itu mestinya salawat dibaca sebelum berdoa. Ya ko makkeda wae malampe ladde si itu ustaz, engka maponco. Bismillahirrahmanirrahim, tabaca akka 19, nappaki millau doang. Sesuai dengan jumlah hurufnya. 19. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim, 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 dibaca ke 19, nappaki millau doang. Iya. Terutama ko engka anakta masemmeng-semmeng na meloki doang ko wae, wae ipake, bacakan basmalah 19 kali, baru bacakan doa, baru talengi nainung. Tapala mero bismillah ke 19 to? Ayo ko de tapala iyaro mate bawang. Maka tunru ko itu bismillah de tapala. Iya. Bismillah. Makanya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan, Pak, iyatu ko paddoangeng, engka tu paddoangeng wedding langsung, Bu, engka to dipake wae. Kalau air itu perantara berkah, makkeda cocok aja pake wae, musyrik situ maga, itu makura baca gitu. Iyatu wae, padai akkalebarakenna, ko dalele na bicara te engka, pangka sahaba'na Nabitta nappai tellungesso tama selleng, depa ga parenta sempajang, natama selleng, napodangi Nabitta makkeda, "Wae mabela bolaku ya Rasulullah, maka kasi bela bolaku, naisseng kada kega pawettu to siruntu, nasaba maka bela onrokku iya." Pada kapang makkeda Juppandang, apa duangngesso duampenni nalalengi nappa nadapi Mekkah. Nasaba mabela bolaku na depa ga parenta sempajang. Makkeda kapura naje massahada e sellenna e. Aga nawedding upigau-pigau, aga naubaca-baca pa sellenna, apa depa ga parenta sempajang. Makkeda Nabitta e jolo-jolo, walekko baca, iya namubaca he. Iyaro yalengngi ko Nabitta suratul Fatihah. Suratul Fatihah, pitu ayat. Lai bacani ko Nabitta, italkingkanni ko Nabitta, nabacani, napala, mapparamisi ni, madeni. Siesso siwenni mallaleng, nalai wenni ko cidie kampong, naleppang mabbenni-benni, pada ro reke laona idi ko pole ko Juppandang lao ko mai sekitar ko di Berru, leppang mabbenni, pa nalai wenni. Sisenna mabbenni ko ro bolana te makkutanai. Iyaro te nonroi bolana, nonroi mabbenni, makkeda, "Kenro pole?" Nasau pole ka piasengnge Mekkah. Naseng, aga mupigau koro? Naseng, pole ka siruntu engka tau koro nabi. Nabi asenna. Muhammad asenna. Nabi ero, surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Oh, pole ko koro?" Makkeda, "Pole." Teppa jala pikiranna iyo na tau e makkutana, naseng, "We, malasa po iye kepala kampong, ko istana na malasa." Na tau pole siruntu iya koe nabi na. Iya ko nabi tarima doanna, berarti engka barakka nalo ko nabi iye. Eloi podangi ero to malasae makkeda, jolo-jolo ulo laporo. Napodangi kadang engka tau leppa mabbenni okko bolae, pole siruntu siba nabie. Mako yolli lo dodongi ko beje maga tu lasamu na pole maccanni ni je tu, sanroi burai ko na deje tu napaja. Makkedai iya oliranna, iya kammapa. Nawedding yolli nyonna iya he. Lettu nyo koro bolae, podanni kada, iya engka je kepala kampongnge malasa, tadodongi apa engka tu kapa talolongeng ko nabie. Makkedani ya tau, tau yonna. Naiwenni manaji uselleng. Aga naji ubaca. Naiwenni manaji uselleng, nateppai suro kaje doangi tau malasa. Tappa nengngerangi makkeda, de, engka napaggurungnga nabitta. Iya suratul Fatihah. Wah, millau di wae. Yalenni wae, nadoangi ko wae, nappa nawerru-werru. Dero nengka naipagguru makkeda ko wae, mubaca iyaro ko engka tau malasa. Alena ni ro carai, nasalengnga wae, yalenni wae, nawerru-werru, nabaca Fatihah, nappa nawerru-werru. Tawakkali lao ri Puang Allah Ta'ala, ningngerangi nabitta wettunna ipaggurungeng ro. Nalengngi, nasuroi minungi, wae nainungi, onna tau malasae we. Okko mopi aro tudang, namoto na makkedde na tudang, manyameng-nyameng pappeneddinna. Napodangi naseng, "We, manyameng sedding, maringang aleleku, pura mudoangi bela." Bacapa ciceng. Nabacassi, nainussi, we, okko miro monro, isuroni mabbenni. Okko miro monro, nakkedde na iya tau malasae na, tana to lilliumi. Maccenneni sanro burai na de napaja lasanna. Naiya manonna tauwe buraiwe tamae sellengnge Fatihah nabacangi ko wae, we magala. Senna ele ina madisingi ha, taddengi alasanna, napodanni ero naseng we mario ladde ka muburai, meloka malekko hadiah, engka ro bembe'ku e siwalae, ala manenni ero. Sekitar 40 bembe yalengngi. Passidakkana. Jadi yalenni, wah, mappikkiri, nasaba wedding moga yala. De toga nahara yala iya gaga na de nangka nakkeda Nabitta, ku iya mubaca napaja lasanna te ala ko passidakka. Na kadai de jolo-jolo aja nawalai, nasai de alai. Bawani nasa de neka jolo laporo i pemeng. Rewa si kasi malaleng. Nasaba di moga yala makkeda iya na tamala saya kuda, de pakuye. Iya ko de nawedding muala, alenni aro nabie, passidakkaku lokko nabie, bawani tu bembe e. Nabawani, narimpa di bembe na. Mabbenni siwenni kasi okko laleng, siseng nangkai takkappong kai Nabitta tuda-tuda siba saba makkeda Nabitta. Magi je tu nangka bembe makai ga sirotte-rotte. Narimpa tau lokko mai. Makko macawe-macawe ni te Nabitta, "We, sahabatku, tellung esso laba e pura pagguru Fatihah." Makkeda Nabitta, "Maja nangka makko tu marimpa bembe." Asa iya naje ya Rasulullah narittai di je. Tappa matteru lokko Nabitta, "Ya Rasulullah." Nacaritani, engka tau malasa lao burai Fatihah, iyami Fatihah tapaggurungang lao baca ko wae, lao werru-werrungi, nainungi. Magi nasau? Makkeda Nabitta, "We, iya tu pagguru koe pabbura memang. Pabbura memang tu. Iya tu Fatihah, pabbura." Makkeda, "Tennia ji iyaro masalahna ya Rasulullah. Nalenga bembe." Tennia iyaro. Iyaro bembe wedding moga iyala. Makkedai Nabitta, "Sanro belle-belle lagi, mala passidakka paragi ko sanro toga to." Alani, alenga sesa. Jadi, iyanaro nangkai sidakkai Nabitta kan mala alena. Okkoni mala dasar makkeda, iya ko mabbura-burai tauwe, nangka passidakka talengi de namarigaga. Yang penting aja na tapasa target. Makkeda lao burai moko tapi wajai 5 juta. Ah, iya. Apa mega to tu makkokko makkoro? Iyami ko dottoro, silengengngi. Apa engka tu ala operasinna, engka pabburana. Iyaro biasa napattentu makkeda, seko tu alana, seko anunna. Iyo poko paddoa-doangemmi ustaz ni, suromi werru-werrumi. Nappa, iya ko iya, Pak. Na deje tu nawedding to borro. Na tania je tu dipasaui. Idi mi burai tauwe, tapi tania dipasaui. Iyana tu ampai de tu gaga napasa, taccanne ni gare ni te, Bu, aja na noko Sidrap, maccanne seluruh Sulawesi Selatan, bahkan Indonesia. Engka ga dottoro padaki uki yolo bolana makkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Makkedani tu mengobati. Dia tu ga makkeda menyembuhkan, makkedani mengobati. Iya ko loki mabbura na de nasau aja tamacai, makkeda naburai ne mami, de napasauki. Maka apa te, tolo mabbura laba ni dina 10 juta manoko ni nasa natipu dottoro e. Kada magi nasa pura na naburai na de nasau. Nawasa makkeda mami dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Iya ko pura naburai na de nasau sabaraki. Makanya tu Pak, menu pabbura ko tu pasabaranti kagora-gora we, naburai Pak, naburai asam urat, naburai peddi lekka, naburai peddi uttu, naburai mana memang mo, engka mi de napasaui. Itu makanya ya. Maka apa te, gak tau tulis salah parengkalinga, nasa wa pabburanu, pabburanu cocok ni, tapi de nasau. Ini, jadi ini penting saya wasiatkan. Nasaba yang menyembuhkan itu Allah. Makanya ko to minum pabbura dibaca bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Apa lagi? Beto. Jadi aga tabaca pe ko minungi pabbura? Bismillahirrahmanirrahim. Makkeda kunru. Siddingi napa? Iya ko pabbura bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Iya ko to mitau nalasai anre, engka to tibaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Ko riwayat dite makkeda ibaca, tapi itu ko to melo manre, supaya de nalasai ke anre. Iya ko mitauki kolesterol ko manre bembe, iyaro tabaca. Taniakangi male pabbura nappa tabaca salawat, insyaallah. Tapi aja na mega ladde tanre. Paduppa anre, pabbura, ko cedde iyani ko maegai lasa. Pa engka tau messoni na tuli lejang mopa natambai nasa takkale malunra-lunra. Lasa memang. Tapi de to nakko ibu-ibu ko de, menakko. Ah, kemudian untuk keluarga almarhumah, pasengi aja tappettu tellu agaga. Nomor siddi passidekka. Tellu tassidekkang. Karena itu diterima selamanya. Sedekah. Iya, sedekah ki ko massumbangi tapi saya curah bani. Engka dita 10 sebbu, nangka celengang lalo tanya ke bani 5 sebbu rupiah untuk almarhumah, 5 sebbu rupiah untuk ya, itu sudah sampai. Iya. Aja na tateppui, mau de tateppui tu. Yang ko meki teppui de namarigaga, yang penting tulle jagai ko atita, tidak ria. Sebab ya ko ria itu manrasa-rasa ki. Iya. Itu ampe ko to massumbang, tau millau, tau mattarima sumbangan, suro millau doang. Nasaba iya ko riai tau mabberewe, wedding salama gara-gara paddoangenna tau mattarimae. Iya. Jadi bara'na engka tau sidakkaiki, tillau doangeng, "Eh, Puang, tapabbarakka iya pabberena, tatarima malempu pabberena." Namo ria iya tu tau mabberewe, ko tillau doangeng madeceng, naitarima paddoangetta, salama. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan umatnya. Makanya itu tania iya tu tau massidakkai suruh millau doang, iya tu tau mattarima. Maka apa ega tau sidakkai makkeda bang, "Terima kasih." Isemma aga je ba, aga bicara ogina, "Terima kasih." Utarimai pabbereta. Ini tu de nillau doang, ini tu makkeda utarimai, mutarima memang na muala nanti. Iya. Iya ko makkeda kasi, pabbereta. Iya ko makkeda utarima, utarimai, utarimai pabbereta. Mesti na makkedaki alhamdulillah. Nappa tillau doang. Tapabbarakkai Puang, tapassalamai, tambayangi dalle'na lebbi mega nai. Makkiro. Aja tadi coba terima kasih. Iya tona yaling, iya tona maka kunggu. Iya, makkiro. Namo caleg, namo caleg mabbere, tapi tania passogo, pabbere. Taburangi caleg, passidekka gaye, makkeda passidekka, tale. Sidekka, tillau doang, mudah-mudahan hajat tana pasiruntuk ke Puang Allah Taala. Iya ko makkeda aga ye, makkeda meka maleko tapi todo ka, makkeda ala nega kamu. Aja ta. Ini penting. Jadi, dia itu dilarang passidekka. Idi caleg abessaki, apa itu tau kanja, Pak, magalae massidekka. Ndi, engka tau masekke, aja ni te, namo passempajang, ko makkeda masekke, makkeda ni te passempajang bawang. Isemua isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Isengnge tu bawang, lasuna tu, lasuna de gaisana. Oli ni mamessang, ya pi lope, oli, lope, oli, ampu mani lalenna. Jadi passempajang de ga gunanya tu ko makkeda. Itu kata masekke ko. Iya. Iya tu ko mabessaki, Bu, de gaga. Na de napaja narampeki tau. Iya. Iyanatu ampai Nabitta agi-agi nasu, nangka bali bolata, aya tabawang. Mannasu baleki, usahakan na megai gadurona na malawi-lawi, nangka wadiangi bali bolata, supaya magai, tattola bala. Apa iya tu kongka gaga nabbere tauwe, malunra tu yanre, nasaba purani lao doang malaeka, na mabbarakka. Namo pekko bateta makanja, bateta mannasu, mannasu bale, massanggara, narekko pabberena te, ina toli malunra iya ko nabberengi tauwe na kiri makkibuai, nasaba purani nillau doang malaeka. Inatu ampai narekko najujungi tauwe, nabiccangi tauwe agagae nasidakkangi, itu sudah didoakan para malaikat. Inatu namabbarakka. Iya. Jadi maga aja takkada magi di anre na mapai mana yanre, oh tau sekke ya tu. Iyanatu ampai assidakkangi jolo, nappaki manre. Pada itu pabbalu e, mega kapa pabbalu ko. Mega pabbalu ko e. Pada mui di pabbalu e, iya ko engka bunga tala pangalli langsung tassidakkang. Iyana tiaseng mula balu. Yasengnge mula balu, iyala pangalli pammulangnge langsung yassidakkang, itipi ki ko Puang Allah Taala. Nappa illau doangang na mancaji tolak bala pappasempo dalle. Iyanatu nakkeda mula balu. Iyopi diasengnge mula balu, pangalli pammulangnge rakko ota nappa yassilakkang. Makkuaga? Salah tareka memang. Ega. Apa toli nangkalinga mi naseng mula balu, mula balu, yaleng sima. Narekko otani nappa nabbampang ko uluna, makko nappa nabbampang ko balu-baluna, nappa nasillika, oh, makkunru maneng dalle. Iya. Jadi asengnge mula balu, pangalli pammulangnge, yala nyassidekkang. Namu de nabbere maneng, misalnya 10.000, yala 5.000 nyassidekkang. Langsung yassidekkang. Jadi, yakkibuara memang ni celengang okko ronrota mabbalu-balu. Itu Nabi Ibrahim, makko tu yakku ipalennakang anre ko benena, tuli lo sappa tau, napanre, nappa manre, onro tona naitunu api Nabi Ibrahim, 40 essona 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Magai, de namelo api tunui anu mapaccingnge nappa tama ko watakkalena. Iyanatu ampai ya kongka pasa tu dinanre api, makeddi-keddi te ko tilaleng. Makkitu. Tacobani gare pake iyaro mula balu itu diassidekkang. Genna pi siuleng nappa ibawa lao masigi e, ibawa lao pesantren e, ibawa lao ko panti asuhan e. Genna siuleng. Iyana abbaluki itu naele talisari pangalli pammulang, titip memang. Podangi Puang Allah Taala, Puang, dalle pammulang engkai talenga uparewakengi, wale pattolak bala pake salama, namasempo dalle. Uparewakengi. Insya Allah, degaga tau bangkero usahana ku iyatu namalkan. Itu barakka'na sengnge mula balu. Yopi di mula baletta, ya bampammi ko balu-balu, makko nappa rekko ota nappa ya cilikeng. Ga macipini maddalle. Pura sitalleppi tacipisi. Ga. Kemudian, Itu tadi sedekah, kita tasidekkangi. Makanja tu ko wakaf, Pak. Ko engka masigi macawe ibangun, tausahakan. Anu tu makanja to ko to mate, Pak. Sajadah imam. Lo, taliangi sujada, niatkan wakafnya untuk almarhumah. Sujada imam, patu sujada mompa-ompa. Apa de nengka nalobbangi tonrong imang ko massempajang te? Engka ke masigi de imang. Tetta engka to, ya ko makmum maderri mo kosong. Pasti nonroi te massempajang. Tapi ya ko meki matanre appalanna mengalirkan air, itu yang paling besar pahalanya. Sumur bor, apa napake te majjenne, lolongengngi appalang, wae jenne na mannoyo ko tanae, nainung olokolo, ininung bere-bere, mattemma loko seri, mattemma loko tanang-tanangngi, nabbua de napaja lari appalanna. Makanya sumur bor itu luar biasa pahalanya, Pak. Iya, mengalirkan air. Makanya itu mega appalanna pengairan. Iya. De nakkeda ipasolo wae galunna te, de, pengairan. Pak, mega to tu tau naseng wae mega gare appalanna naseng mustasi mappasolo wae galunna. Mappasolo wae galunna tau e. Pangawai asanna iya tu. Jadi ini. Makanya tu ampai sitonganna wae natteng agamata ibalu. Karena itu sedekahnya Allah. Iya tu ampai kong kabunna, kayak Bu, aja tillau waena. Mo de nillau waena tu kong kabung, itu halal airnya kita minum. Iya mi ko bunna nelo tala de nawedding. Iya ko makkedai nawaeku, makkedai go, makkedai di tana podang sabana de. Naiya tu wae tu, iya ko tu polokki tanana, te lari lokko tu lalo. Iya ko meko mangakui kecuali bunna melo muala de nawedding iya tu wae ka polokki tanana te massolo nappa lettu apa tu. Makanya de tu gaga yang punya jadi air itu bukan milik kita. Itu sedekahnya Allah. Makanya itu ampai mabbalu wae, jara tau madeceng. Mabbalu wae gallong, oh, mega bangkerokna itu. Itu ga mabbalu gallong apa? Itu gaga. Napasang ya guru puro ke mursyid kami itu mengatakan, hindari berdagang air. Hindari, nah, termasuk air galon itu hindari. Sebab passidekkana Puang Allah Ta'ala ibalu, de na madeceng tu. Maka de tu ga pengusaha galon na deceng, tapi mega mi tongkosokna naiya poleanna. Engka situ poleanna mupake tongeng mi muanre pasele resomu, de muappamanareng. Iya. Jadi mega tu tutup gulung tikar. De na pada ko es, mabbalu es kan sudah dibeda. Iya. Ya ko es kristal es saja tidak masalah, es batu. Ya mi ko wae langsung mako ya, itu sebenarnya. De to mi harangan, tapi itai. Marejji tu poleanna. Yang kedua jama-jama tu Pak mabela-bela to barakana nasa guru tepasensong. De to tu ka pasensong madeceng, padangkang aja itu madeceng. Ya ko engka pasensong makkeda asele asensongan anak bola ngai pajaini. Itu karena larangan menebang pohon itu. Situ mabela tu barakka. Ya makanya pada tanah-tanah yang makai Pak aja taunu. Makkeda tu Nabitta, seandainya engka missengi makkeda mate ko ko bajai, nengka batu karo mo ko limammu tanah lalu. Si sempat kau tanam itu. Ya, ko wedding mopi sempat mo tanam, tanam. Karena ketika dia tumbuh berbuah dan itu menjadi sedekah selamanya. Ina tu ampe tomatoatta jolo magala mattaneng, yopo na monre magala mattebbang. Cedde-cedde natebbasi, cedde-cedde natebbasi. Tomatoatta jolo nengka mo tanah kosong, natanangi sokko tu. Kenapa? Karena itu menjadi sedekah. Itu sunnah Nabi. Iyo, ku idi anak monre de, makkagalakang mi mattebba, namo de ga mattebba tu nasaba tebba bawang, tebba bawang. Namo de nabbua tu assele'na tungka. Ini penting. Kemudian tadi sedekah. Yang kedua, tillau doangeng. Ya ko puraki massempajang takiringangi Fatihah, silakan. Bacakan surah Al-Ikhlas. Makanja to ko tabacangi surah Yasin. Bacakan surah Yasin. Tu makanja. Ko tau mate, loki siareki buruna. Cuma ya ko meloki ko pada saat jenazah almarhumah engka ko ki buruna ke waktu itu malam Jumat. Itu hadis Nabi, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Dena rewa lo bolana. Mega apa tu di salah paham, naseng rewa lo bolana, onrotona mappetua tu kiwana dena. Tidak, itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya sunnahnya itu ziarah makam malam Jumat. Iya, ko tullei. Pa iya tu Nabitta tette 11 pi wenni Jumana loki buru e, mepi subuh narewa. Iya. Tapi majaramo pa idi makkoro di? Degaga. Namo pu imam tau to. Iya. Makanya kuburan para wali-wali itu ramai kalau malam Jumat. Iya namanya Jumat tu maroa. Tu ki burukna wali, utamanya di Jawa, di Jawa itu banyak. Iya metto ko tolo masyarakat kuburu na wenni Jumat tette 11 cadi ditta. Naoni jangkerre ni yang kalinga naoni alati, tattamba betto teppa. Apa makkedaki makkoto matu ko mate. Iyo pi di lao masyarakat kuburu marombongan mi. Nappa lao maselfie. Nappa napasang status, "Hari ini ziarah, semoga dilapangkan kuburnya." Aga lapang, na de' gaga mubacangi. Ega. Tapi de' nakkoto, de' to nakkoto berarti, de', de'. Itu penting. Makanya, ya, ko de' talo ki burue, pokokki bolata mi lodong. Doakan setiap selesai sholat lodong. Kemudian yang ketiga, makkedaka onna sedekah sudah ada, kemudian wakaf, termasuk tadi wakaf, kalian yang semmeng, napake te mabbangung. Apa iya ko semmeng tabbereng ko masigi e, manessa maddekke, iya mi kodi, iya ko rapai panitia nallengi te kota, 40 esso na cappu tu. Ya, yo ko semmeng manessa maddekke, iya naddekke na iya tu insyaallah. Nonroi te massempajang de' napaja lari apalana matteru. Nasaba iya tu tau matewe de' natattutu kita catatan amalnya. Itu innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pilino nappa tattutu kita catatan amalnya itu. Makanya selalu terbuka. Jadi aja takkeda almarhumah, de' natembus pakkitanna mite keluargana, itu tembus di alam kubur. Bahkan makkeda gurutta Pak Quraisy mengangkat satu hadis, Rasulullah pernah berwasiat bahwa ada orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia karena dia tidak sholat. Melo rewe nasehati, de' gaga lalanna rewe. Makanya seandainya yalengi laleng tau matewe rewe ko lino, hanya ingin berwasiat supaya disedekahkan hartanya. Iyanatu ampai aja tappettu massidekkangi tomatoatta. Tapaseccoreng. Idi massidekka, insya Allah pasti malolongan. Iya ko tingerang engka gaga tanre, tingerang makkeda napoji ladde kasi almarhumah iye, maka kita bacakan Fatihah kemudian kita kirimkan. Insya Allah. Eloki syareki buruna, aboloki, koloki masyarakat kubur. De' nakkeda mapellai to matemi bolo, itu karena sunnahnya. Nabi itu menyiram kuburan anaknya. Jadi makkunrai ko to mabbolo, ya dibaca saqallahu sarrahu baradallahu wa dakhalal jannah. Iya. Ko de' tapala inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya, ko de' mupa tapala iyaro mate bawang ni. Inna a'taina de' tapala. Itu siram kuburan. Kemudian ya ko engka serri tuo aja tuddu. Rumput yang tumbuh di pusaran itu aja tuddu, itu menjadi sedekah. Irapikan iko malampe ladde, itu disunnahkan tetap dipelihara. Biarkan dia tumbuh karena itu bisa menjadi sedekah. Mega apa tu to nasa de' diudu di cukke. Mega to wita nasa aja diudu racu bawang ni pada-pada mui. Na mate ati. Sebenarnya itu biarkan dia hidup, itu bisa menjadi naungan semua. Nah, cinongi bere-bere dan itu menjadi sedekah untuk almarhum, almarhum. Kecuali engka aju yase'na, na ure'na tembus lokko tulang-tulangnya, maka malliwenni ure'na noye, itu dimati, dibunuh. Kenapa? Itu bihurmatil jenazah. Menghormati jenazah supaya tidak rusak tulang-tulang. Iya, itu penting saya wasiatkan itu. Itu tolong masyarakat buru, ya aja na to majulek-julek ko tu pasada kurang, itu dilarang. Ya julek ya tu pasada kurang atau sedapat mungkin menghindari. Iya. Pak mega wita tau de' najampangi ro, mega lalo tau lo tudang okko ri yase'na. Nama takko-takko nasa ditappa tudang. Jangan. Makanya Nabitta dikene engka pitterenna lebbirengi tudangi wara malolo maccoro juju molong-molong oli, olimu nanre api, naiya tudangi batu kiburu. Itu bahayanya itu. Itu siksaannya amat besar. Saya kira, iya, no pangolongan Bapak Ibu sekalian, mau magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Mari kita sejenak berdoa.